Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-a i sim le i zak lungdamna Lai Siangtho in Luka gelh sung pan hi a, a lian 10, a neu 17 pan 24 dong ahi hi. Hih sungah bang kiza hiam, kimu hiam cih leh Topa Jesu in a nungzuipite 12 banah 72te nihta nihta sawl in ah, ama pai nading munte ah mapaisak in lungdamna thu tangko dingin a sawl khit tak ciangin, tua 72te hong ciah kik in, Jesu min tawh amaute in ah na lamdang tampi bawl thei in, a diakdiakin Jesu min mah tawh dawite nangawn in amau thu mangin a omnate muh tak ciangin nakpi takin lungdamin Topa Jesu kiangah report pia kik hi, gen kik hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah bang na gen hiam? Note in ah dawi gilote tungah thuneih nading kong pia khin zo hi. Ahi hangin dawi gilote in ah note thu hong mangna hangin na lungdam kei un. Note min in ah vantung gamah kigelh khinna hangin lungdam zaw un, ci-in ah na na gen sese hi. Bang hiam cih leh ei Khristian nuntakna in Mother Teresa mi siangtho in a gen ngei mah bangin Pasian in eite pen a minthang ding i hong sam hi lo in ah, ama tungah a citak dinga hong sam hi zaw hi, ci-in ah a gen ngei mah bangin ei Khristian nuntakna sungah zong nungzui, tena i zak lungdamna Lai Siangtho sungah nungzui dangte 72te in ah amaute i gualzawhna matutnate a muh tak ciangin a lungdam hi. Ahi hangin a Khristian nuntakna zong khatvei ciangin eimah i mihing mit tawh i muh zawh loh, i muh khak loh gualzawhnate om lo thei ding hi, kimu lo thei hi. Ahi hangin a eite nisim nuntakna sungah Pasian tungah eite i citak ding thupi hi. Pasian in eite pen minthang ding, a gualzo ding a hong sam hi lo zaw in ah ama tungah citak ding, eimah lungdamna taktak in ah tuisawpna i ngah khit a kipan eimah i minte pen vantung gamah kigelh khin ta ahih manin tua Pasian tanu tapa i hihna tungtawnin eite in ah i lungdam ding thupi zaw hi. Khatvei ciangin ah NSF sawlbawlnate ah matut hun om ding, gualzo hun om ding, khatvei ciangin zong tua bang i tuahsiat hun zong om thei ding hi. Tua hun ciangin ah eite in ah i gualzo hun ciang bek, i minthan hun ciang bek in ah eite in ah lungdam ding ci leng, tua bang dana kahna hun tak ciangin ah lungdam loh ding cih bang thu le la hong suak thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu mahmah zong a Pa tungah lungdam ko in, a Pa i deihna bang gamta in, amah in hih singlamteh lampi hong zui in, tua singlamteh lampi a zuihna zong aman in ah lungdamna lawp takin ah a na puak mah bangin ei Khristian nuntakna sungah zong gualzawhna minthannate ding Topa Pasian hong sam hi loin, ama tungah citak ding Pasian tanu tapa hihna tawh i nisim nuntakna sungah Pasian deihna banga zuihzawhna, zuihnopna tungtawnin minthannate, gualzawhnate i ngah loh hun ciangin zong i lungdam theih veve ding thupi hi. Tua in ah ei Khristiante lungdamna, gualzawhna, mapaina, daupainate ciang bek in ah a puatham gualzawhnate tungtawnin ah lungdam lo zaw in, a sunglama ahi i lungsim sunga Pasian tawh kizopna, Pasian tanu tapa hihna tawh nisimin i lungdam thei ding Topa Jesu in eite hong deihsak zaw hi. A nihna, Topa Jesu lungdamna in ah bang hiam, a Pa tungah lungdam ko hi. Pa aw, nangmah in mipil misiamte na im a, ahi hang hih thu le late naupang note kiangah na pulak hi. Hih pen nang deihna mah hi, ci-in ah hih leitung mipil misiamte in ah Topa Pasian pen sang thei loin, ahi hang naupang no tawh kibang ahi Pasian i thuphate lunggulhna a nei, thu le la hong kihel tak ciangin sannopna lungsim a nei naupang note bangin ah a nungzuipite in ah Topa Jesu thuhilhnate sang thei-in om mah bangin ah ei Khristian nuntakna sungah zong tungsiah panin ahi zongin Lai Siangtho tungtawnin ahi zongin thuhilhnate, hilhciannate, lungdamna thute, Lai Siangthote i san, i sim sial in ah, eite in ah sansiamna in ah, i nuntak nadingin ah, khantoh theih nadingin ah i kepsiamna in ah, tua pen Topa Jesu lungdamna ahi hi, ci-in ah tuni lungdamna thute tungtawnin ah i mu thei hi. A tawpna Topa Jesu in bang na gen hiam? A nungzuite kiangah, Tuhun a no muhte, nidang lai-in ah kamsang tampite le kumpite in ah mu nuam napi in ah mu kha lo, za nuam napi in ah za kha lo hi. Tun ah note in ah hih bang thu le late na za khin ta uh a, na lungdam ding uh hi, ci-in a gen mah bang i Khristian nuntakna sungah eite pen Messiah Topa Pasian i Tapa, eite Gumpa i kammalte, tuni-in ah eite in ah Lai Siangtho in a nungta Pasian kammal in nei in za in, tua ahih manin ah i zak lungdamna thute zongin i muh na lamdangte zongin ah eite in ah i kipak ding, eite nuntakna sungah minthanna, gualzawhna, sum le pai, ni le lamte tawh khatvei ciangin ah i neih loh hangin, kisap hangin, Pasian tanu tapa hihnate tungtawn eite lungdamin, nisim nuntakna sungah diakdiakin Sacramentu sunga Siangtho Pumpite eite in ah a lamdang mahmah Topa Jesu i si le sate nisimin sankhuan i ngahnate tungtawn in ah a na lamdang, nidang lai tanglai-in ah kamsang tampite in ah muh nop, a zak nop, tu-in ah eite in ah mu thei za thei in ah i san theihnate tungtawn in ah Pasian tanu tapate picing takin nuntaknate ah a nungta zote suahzawh nang i biak Topa Pasian in ah mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen.